Cupi. Mami sama Papi kenapa sih? Atuh ya nggak tahu. Tapi nanti kamu tanyain aja sama Mami sama Papi ngapain atuh marah-marah di sini ya. Iya. Hah? Hai guys, nanti pulang aku mau tanya sama Mami sama Papi, kenapa sih dia marah-marah di warung Teh Cupi? Alhamdulillah, dapet nih pesanan dari Papi Komeng. Gua ambil loh. Papi Komeng ngagetin aja. Ah, lo bukannya mau nangis aja. Burung gimana? Udah dapet belum? Ini juga saya baru mau ngambil, Pi. Hah? Gimana? Ini. Hah? Wah, mau terbang burungnya. Ah, Papi Komeng sih ngagetin aja. Lah burung terbang, kalau kodok lompat. Lu gimana? Au, au, au. Nggak dapet persenan ini mah urusannya. Ah. Lu masih mau persenan? Ya mau. Ya udah cari lagi. Burungnya? Pohonnya. Ya burungnya. Ah, iya. Iya. Sejuta. Ya ampun, ada manuk. Ih. Manuk, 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 manuk. Manuk, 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 manuk. Ayah, ih kok manuknya bisa ngomong ya? Cantik, cantik. Ih, manuk kok tahu Cupi cantik sih, manuk? Cupi cantik, Cupi cantik. Ya ampun, manuknya mana tahu aja kalau Cupi tuh cantik ya. Kok tahu sih? Ya ampun. Teh Cupi lagi ngapain? Kok bisa ngomong sama Beo? Ini nih, manuk. Manuknya tahu katanya tadi, Cupi cantik, Cupi cantik. Ya ampun. Oh, berarti Beonya bisa ngegombal Teh Cupi dong. Ih, manuk. Oh iya Teh, kita ngevlog dulu yuk. Ayo. Sok, sok, sok. Hai guys, nih aku Monik, ini Teh Cupi. Kita tuh lagi mau ngevlog, ada Beo yang bisa ngerayu Teh Cupi, bisa ngegombalin Teh Cupi. Nih lihat nih. Tuh. Ayo kita selfie bareng. Ayo, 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 ayo. Aduh, kemana sih itu orang? Tahu-tahu hilang aja. Iya nih. Ah. Komeng, komeng, euy. Mana jelema teh? Heeh. Ah, udah keliling-keliling. Hah? Teh, teh. Oh, no beoknya no. Lagi dipoto-foto sama si Cupi. Waduh, bener euy. Jangan-jangan si Pak Komeng teh ngasih ke Neng Cupi eta teh. Hah? Aduh. Tenang saja Pak RT, biar beta yang ambil. Sabar dulu atuh kamu teh. Jangan main ambil saja, nanti burungnya terbang. Iya Pak RT. Mending kita jalan pelan-pelan. Iya, burung takut sama lo. Ah, muka lu kan serem. Gua duluan. Lu MP, burung takut ntar. Iya, Pak. Aduh, senang sekali. Oma, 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 coba nggak dia. Pak RT. Nggak usah ikut-ikutan kamu mah. Tuh, saya mau ngambil burung. Pelan-pelan tapi. Dodo, bikin apa itu si Papi minggit-minggit di situ? Pasti dia mau genit-genitan sama Cupi. Oma, tolong mesti cegah ini, Oma. Iya, suami-suami kalau meleng aja sedikit, pasti pecicilan. Ayo, ayo, Oma. Apa kan? Hei, Opa, sampean ini gayanya kayak jomblo. Padahal sampean seneng ya, deket-deket sama si Cupi. Aduh, Oma jangan seujon begitu dong. Opa nggak deket-deketin Cupi kok. Opa mau ngambil burung. Burungnya mana? Itu, aduh, lepas lagi burungnya terbang, euy. Ah, terbang Oma. Alasan ya. Mami meleng sedikit, nggak langsung nyosor aja. Aduh, mana mungkin atuh Mi, kan aya Neng Monik atuh. Justru itu ngenepe alasan toh. Ya, saya sakit Mi, tapi sakit atuh. Pokoknya ngana sekarang pulang, Papi. Iya. Pulang. Pulang-pulang biarin burungnya gue ambilin. Hei, sampean juga pulang. Iya. Ayo. Teh Cupi, Mami sama Papi kenapa sih? Atau yang nggak tahu. Tapi nanti kamu tanyain aja sama Mami sama Papi ngapain atau marah-marah di sini ya. Iya. Hai guys, nanti pulang aku mau tanya sama Mami sama Papi, kenapa sih dia marah-marah di warung Teh Cupi? Dapet juga beonya. Akhirnya ayo dapet presiden dari Papi Komeng. Waduh. Mas, tolong Mas. Apa Bang? Tolong pegang burung aja ya. Oh iya. Ayo menyari tali dulu ya. Jangan lama-lama. Iya, kita bentar. Aduh, udah keliling-keliling komplek. Mana nih burung pasrah dah gua kalau begini. Wah. Udah ya beonya. Lah, bisa gitu orang. Hah? Punya siapa itu? Tadi Bang titipin Bang sama orang. Orangnya gimana? Orangnya gendut. Pakai topi dikebelakangin sama bawa anduk kecil. Maling itu. Wah, lu setongkol. Lu sekongkol. Enggak, Bang. Ini buktinya lo. Pegang. Enggak. Cuma dititipin aja tadi. Gua mau pulangin emang punya. Lo mau terlibat? Oh, enggak, Bang, enggak, Bang. Ayo sini. Iya, Bang. Ambil-ambil aja lo. Hehehe. Tenang. Akhirnya kau kembali, sayang. Burung ayam mana? Mau dibalikin ke yang punya. Maling lu. Maling? Papi Komeng tuh. Papi Komeng! Hei! Apaan? Aduh, mana persenannya? Itu pun ayam nangkep. Oh. Dari mana? Tuh, dia aja ngomong kagak, orang burung gua yang dapet. Oh, Papi Komeng curang banget, tangkep dari mana orang yang nangkep gua? Elah. Nih lu tanya sama BO-nya langsung. Coba tanya situ burungnya. Papi! Ah, curang banget Papi Komeng dah. Waduh. Coba ya tiap hari kayak begini kita belanjanya. Kok dagangan lain pada diambilin? Wah, nggak bener nih. Ibu-ibu, Aduh, mau pada kemana? Menyelonong aja. Sayuran air pada diambil, mau pada bayar-bayar dulu sini. Kok disuruh bayar? Kan katanya gratis. Hah? Gratis? Siapa yang bilang? Kata Bu RT sama Oma, katanya sekarang lagi gratis. Waduh. Yuk, kita belanja yuk banyak. Bu RT sama Oma bener-bener kebangetan dah. Tekor bandar kalau kayak gini. Udah dagangan habis, burung kagak dapet. Ah, ibu-ibu, bayar dulu sini, ibu. Pokoknya mulai sekarang, kasih kebebasan Papi mau sama kemana Opa. aja, Mami harus ikut. Opa nggak bisa dipercaya. Ayo. Iya, Oma, iya. Iya. Tadi saya cari ke rumah nggak ada. Ketemu di sini. Saya minta burung saya. Aduh. Maafin gue, Di. Burung lu hilang, Di. Kok bisa-bisanya hilang? Tadi ditelepon bilangnya aman. Itu kan burung kesayangan saya, Pak Jaka. Aduh, gue minta maaf banget. Lagi pada arisan nih di sini nih. Hah? Nih, arisan lu main gaple pada dijewer. Aduh. Hah? Itu beoknya. Meng. Lu nyolong beo ya? Aki-aki kalau ngomong barangan aja. Boleh nyolong, boleh beli nih. Oh, belinya sama Bu RT. Hah? Aduh. Wah, ada kesalahpahaman ini nih. Salah paham apa? Memang Mami yang suruh si Papi Komeng itu bayarin 300.000. Hah? Soalnya Mami pikir itu burung punyanya Papi. Bukan, itu teh punyanya Opa. Iya. Meng, pulangin lo. Gimana sih lo? Enak aja. Wah, boleh beli lo main kasihin. Kalau mau ini burung, bayarin 1,5 juta. Hah? 1,5 juta? Iya. Mau nggak? Yang lain udah ada yang mau nawar nih. 2 juta. Hah? Mami, kumaha sih? Kenapa dijual 300.000? Kan kalau dijual sama orang lain mah bisa untung lebih besar kayak Pak Komeng tuh. Pokoknya saya nggak mau tahu. Saya kan nitip. Kenapa burung saya pindah-pindah tangan? Iya. Duh. Ya udah gue bayarin deh. Gitu dong. Nih. Gitu nih, Tuh. siapa yang megang? Nih. Oh. Apa karena uang segitu banyaknya hanya untuk burung, hah? Aduh, daripada masalahnya panjang, mendingan dibayarin aja. Lebih baik kuping sampian saya bikin panjang. Iya, aduh, iya. Tapi, ngana mau juga ngana pe telinga panjang? Enggak. Sumpah enggak. Amit, amit. Bapak, mau burungnya saya panjangin? Enggak mau. Rezeki nomplok. Oi. Hehehe. Lumayan kalau rezeki nggak kemana. Mumpung nggak ada tentara. Pisahin dulu nih, kalau nggak dipisahin repot. Ini yang sedikit. Pasti jual burung beonya udah laku kan, Pi? Iya, udah laku. Tapi Gak ada tapi-tapian. Kan udah perjanjian. Kalau misalnya burungnya laku, Mami beli tas baru. Makasih ya, Pi.